Ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, tobali tuho nifa'emagu khöda ba zi bongi andre, ba ya'ia da'ö, hadia tola ta'omasi'ö zi fa'udu khöda? Fangomasi'ö andre ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba no iŵa'ö da'önö ba hukum yang terutama khöda ba daroma li Lowalangi, ya'ia da'önö, omasi'ö nawöu si mane fangomasi'ö ya'ugö. Berarti fangomasi'ö andre ira ama ira ina ba khö Zo'aya, hadia zomasi ita lalau khöda niha, ba si manö göi seharusnya tafalua ba nawöda niha. Mungkin famalua fa'omasi andre na ba niha ni'omasi'öda, tentu lö abua gölöda ba wamalua ya'ia. Tetapi, sebaliknya ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, hewisa na fangomasi'ö andre tafalua ia ba niha si fa'udu khöda, ba niha si no pernah mamalua khöda si lö baga, ba niha si pernah mokecewakö ya'ita, ba niha si pernah molimo ya'ita, ba niha si pernah manga'i si seharusnya tana khöda. Hadia tola tafalua khönia nifotöi fa'omasi? Tentu itu sangat sulit. Tetapi ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, fangomasi'ö andre nifa'emagu ba zi bongi, no göi pernah tefalua da'ö ba daroma li na tafaigi. Ya'ia da'ö si oföna, ya'ia da'önö Razo Dawido. Tola tabaso da'ö dania ba 1 Samueli faza 26. Me sedang ikejar-kejar ia Razo Saulo, ba Dawido andre suatu hari so kesempatan khönia untuk membalas Saulo andre. Tetapi na tabaso secara terperinci ba 1 Samueli, hadia Dawido andre me so khönia kesempatan, hadia ibunu Zaulo andre ma lö. Ternyata na tafaigi ba da'önö, Dawido lö ibunu Zaulo andre, tetapi ipotong pucuk jubah Saulo, ba pedang Saulo ihalö. Sebagai tanda bahwa sebenarnya so khönia kesempatan, na misalnya lö ata'u ia khö Lowalangi. Yang kedua adalah Yusuf atau Yosefo, me latibo'ö ia, me lafamawa ia ira talifusönia ba danö Misirai, ba me falukha ira mangawuli ndra talifusönia, tenga iŵa'ö, "Lö ukenal ami." Tenga isiksa ndra ga'ania, ira akhinia, tetapi fefu zi no pernah lalau khönia da'ö, lö i'ingat, bahkan me falukha ira, ba italagui ira, ba ilau mege'ege. Ba si tölu, ya'ia da'önö Yesu Keriso, me laböbözi Ia, me laforöfa Ia, ba hadia niŵa'önia me lö arutö aetu ya'ia waröfa, imane, "He Ama, bologö dödöu khöra, me lö aboto ba dödöra hadia nilaura andrö." Jadi sebenarnya no lafalua niha si manö. Tetapi ba mboto tanö, ba mboto wa'aniha si ba zi mane ma'ökhö, wamalua si no lafalua da'ö tentu sulit sibai. Tentu tasofu ba zi bongi andre, hadia nifaluada ba wangomasi'ö si fa'udu andrö? Hadia tasayang-sayang ira? Hadia talagu bagi khöra? Hadia nilauda? Iŵa'ö ba daroma li ba zi bongi andre, ya ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ya'ia yang pertama adalah mifahowu'ö zangelifi ya'ami. Memberkati orang yang bermusuhan dengan kita. Tenga ta'elifi, tetapi tafahowu'ö ira. Yang kedua adalah mangandrö salahi zi fa'udu khöda. Nisofugu ba dödö khöda ba zi bongi andre, hadia no pernah tafalua zi mane da'ö? Na so zi fa'udu khöda, na so zangai si tebali tana khöda, ya na so zafakhö tödö khöda, sangelifi ya'ita, hadia no pernah talau mangandrö salahira? Atau sebaliknya, ta'era'era, hewisa caragu untuk fobalaskö khöra. Yang ketiga adalah selain dari mangandrö salahi, aefa da'ö adalah mitolo zi fatiu tödö khömi. Na so zi fa'udu khöda, zi fatiu tödö khöda, ba asese taŵa da'ö lau, ba baloi ndra'o dania ba zi sara lahi. Faya sa'atö na lö alui ndra'o. Atau misalnya tapersulit ia ba lala halöŵönia. Atau tadiskriminasi ia na so wa'owulosa ba ta'usahakö ena'ö lö lafaigi ia niha. Hadia mbörö da'ö? Karena fa'udu ita khönia. Tetapi ba zi bongi andre ira ina ni'omasi'ö, ta'omasi'ö ira. Dalam bentuk apa? Dalam bentuk böi tasulöni khöra si no pernah lafalua khöda. Yang selanjutnya adalah mitolo zi fatiu tödö khömi. Hewisa carada wanolo si fatiu tödö khöda andre? Hewisa carania, na misalnia so zi lö irugi tödönia, so zi tosasa ia, maka pertanyaan khöda, hadia tola tafalua khönia wa'omasi ma lö? Ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, ba zi bongi andre, so samösa namada sotöi Plumer ikatakan dalam bahasa Indonesia, wada. Membalas kebaikan dengan kejahatan itu adalah tabiat iblis. Membalas kebaikan dengan kebaikan itu hal yang biasa, manusiawi, hal lumrah yang kita lakukan sebagai umat manusia. Kalau orang mengasihi kita, kita balas mengasihi dia. Tapi kalau kita membalas kejahatan dengan kebaikan, baru itu adalah sifat ilahi. Ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ba zi bongi andre, ba perjalanan wa'aurida si tobali ira alawe, di mana ndra alawe andre sangat sensitif, ma'ifu manö ya'ine ba ajo si'ai fasala khöda. Bahkan di dalam kehidupan kita bermasyarakat, bertetangga, berkeluarga, tidak kita pungkiri, so niha-niha tertentu si lö omasi ita, bahkan fa'udu ita khönia, ba fa'udu ia khöda. Tetapi ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, na tabalas kejahatan dengan kejahatan, iŵa'ö ba da'e ni kebaikan dengan kejahatan dan kejahatan, kebaikan dengan kebaikan, itu tabiat iblis. Apa hadia zobedakö ya'ita dengan niha Keriso si tenga niha Keriso? Na tafalua si manö, lö hadia perbedaanda. Na misalnya tafalua zi manö. Tetapi na tafalua membalas kejahatan dengan kebaikan, ba da'ö te'oroma'ö wa ya'ita da'e niha Keriso. Kadang-kadang ba nono sekolah khögu ufatunö si mane da'a. Hewisa wa la'ila ndra'ugö andre niha, ha ba ö'ila wa ya'ugö andre niha Keriso? Ba hewisa wa la'ila wa ya'ugö andre niha Keriso? Tentu wa ha niha Keriso da'a na, tenga ha la'ila börö me razin-razin ita ero hari Minggu. Sebenarnya, menurut ndra'aga, na ibadah da itu kalau hanya kewajiban semata, tidak diikuti dengan mempraktekannya di dalam dunia nyata, da'ö dania wa so zinunö zanguma'ö, alai na zaya-zaya gölögö we'amöi ba zekola ba migu, na ha fangobombo ba kubaku börö, ha moroi si möi tasi'ai baero dania moroi ba gosali. Lö sa'ae tafalua daroma li da'ö. Tetapi yang lebih penting ba wolo'ö Keriso ya'ia da'ö fangaurifagö, termasuk ba nifaluada ba zi bongi andre, hadia tola ta'omasi'ö zi fa'udu khöda, tola na ta'andrö wa'abölö moroi khö Lowalangi, na ta'osia'aigö wangomasi'ö Lowalangi ba ta'ikuti. Tentu, ba wangomasi'ö awö da'a na tenga meski harus tasömba-sömba ia. Tapi no ufa'ema khöda mege wa na ta'omasi'ö zi fa'udu khöda da'ö, ba da'ö nifaluada ya'ia da'ö, ta'angandrö salahira, tatolo ira, tafahowu'ö ira, ba tafolala dödöra. Ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ba zi bongi andre, si manö daroma li Lowalangi nifa'emama ba dania, lebih lagi ijelaskan mungkin Ibu Pendeta ba ruang diskusi dania. Mangandrö ita.